Yes, we balala sama wa moi shijodi. Tapa afeda weekend ja zo en tidena 13 maart 2020 Kintaki anga bagili. En tidena natuurlijk wat we want to aantal san die wani. De lang ayo bijna mi want dat ik schema druk dus we go gelijk van start doen no lang as aan tumzi. Ja, dat kan ding technische jongens ja even. Dus we los aan de die wat jij kon ayo. Het programma natuurlijk na la bakan nou dia modete ke veda wanyo nou de present voor presenteren je akinta. Tussen 11 minuten na 1 uur. 11 minuten na 1 uur en akintaki. En natuurlijk kan herhalen dit op tv dat in na Tama elufuyu dan herhalen ja tv gide sama. Die volgt op tv 20.4. En voor ons aan idee, ik kan reageren altijd op 8788547. 8788547. Dat na nummer sang. Ik kan reageren. Later me bellen aan Massa Alfaisi voor een politieke partij doe. Daarom ik met elkaar aan druk en ik heb een aantal dingen hier op mijn lijst die me waan behandelen en ik hoop dat ik u kon eruit tide. En natuurlijk ook de berichten zo'n beetje later in het programma. Maar tide mi abi wan bigima mi sang. Eigenlijk amang de afgelopen one today amang ibe kataki ama be hit in die zin taki ama overal be lolo tapu social media man foto isabi amane kaya ini wan sak sabe lolo tapa social media en amanja ma in studio ya omdat tide day mi tegi o men lazy taki a social media sani is goed en mooi na fu verhogen sociale gemeenschap eigenlijk aan Auzevi, maar waarschijnlijk aan niet sana ja. Uno verstand en begrijp waarvoor a social media digi. Je begrijpt, in plaats dat we goede dingen doen, in plaats dat we positieve dingen doen, tapa social, dan we doen alla soorten die no correct. En vaak ook, te wansan douw, agi je wanso tu automatisme jainu, zonder voor verifiëren dat als jij klopt, als jij toe, we sturen door. En we breed het de man, dat het ook strafbaar is. De Jozef je teken wansan stuur door die nijberust op waarheid. Je begrijpt. Dus dan abigi man jamenya studio ja en wanga mautaki aba pisitolia so fasa ni waka fasa ni lolo. Je begrijpt. Zodat ukasabi afini vatoli en later da komen op die andere onderwerpen sang u abitide. Kem luko fum sevi poti ala ding telefonia zo tap silent. Je mag sowieso appen, sms'en. Ja. Maar je don't bel me. Goed. Dan luko sa ding technische man regel ja gimi bon snel ete.
zodat u kan start een gesprek. Oké. Nee, assisteren aan mij, Jimmy. Dan, we shoot. Aan mij boem. Zet aan mij gaan, meneer, even. Want dan was het mooi relaxen, denk je, dat maar ik kan go man. Ja, vai go biggie man, even hier tak je even in je microfoon. Ja broer, ondanks alles aan je toch ego aan fasi. Maar ik heb kies op boko, saka jij niet zo een beetje. Sowieso boko saka broer, isabi taki, meku wan lei, wan taki di no togi wan sma. Ana shoot is Ano wan shoot sani. Isabi en wis fa. De man tak je mo bete de fooi in plaats de lady. Is toch, wis fa misref je alibi sama ook toe. Isabi mi abi fi ook toe, mi abi gevoelens ook toe. En mi nom lei, agoi misching. Maar signing voor de sama dino sabiu. Samayu. Meaning na Freddy Mando, wang jaja sarnamang sama kakiong, kondres ap milik Snazy. Oh, Snazy. Ja. Popie Snazy dus. Wel, wan bong libis ma. Ay, maar Snazy, ko tak je mo kai Snazy no, op tak je via ver. Nee, joh, nee. Oh, oké. Ja. Maar sampa sa precies, want die foto lola social media, mi zeg ik kies de berichten. Ja. Misref ook toe. Maar vader kon zo. Ja. Fos mi gomoro fara, mi wan bar ala des mana oso, wan lobby odi, wan shoot bakan na. Deze bij mi, asamaka, le spiki gama omi na sidopo, wanneer Albert Aboykoni, bij wan lobby odi dai. Hier deze bij toereta haika, wins na zei de, ide ita boy of ide a badkamer, mi mandawan lobby odi dai ta mi Freddy Mando, kuma falandi sabi kuma Snazy, mandawan odi dai. Mi seni odi gi alasma. Voor kong tapataki voor je broer, na wansani di epsa wan tijdje ba, ade wan aantal jaren ba, de bezig voor wan feit, wan trobi, voor mi na wan neefje voor mi. Mijn afkarening, die even in de plaats. Suma sap mi, sap atori, sap suma over suma metaki. Ego om wan pis grong. Wan pis grong in het dorpo Masia Kriki. Jaren 90, wapje neefje voor mij, de bekar Alia. Helaas, amano demoro, aman kon dede. Aman dat kotwan pis grong, pe mi besnap na baka, voor sponsor amang, bing sponsor amang, qua buitenboord, qua botto. En de bedoeling bede op een supermarkt in het dorpo. Sari wel, dede kon tek een neefje, aman kon dede. Sabi. A project, sowieso a project bekon tapu. Misrefi beliba buitenland, mi belibi naar Holland. 2010, die mi kom baka na Sarnang, mi go na Tapsei, meki fu wiki a project baka. Mi breken taki wel misrefi ook toe, mi lobby a binnenland, omdat na dape mi roots de, dape mi kulturu de. Isabi toch? Mi go, mi actie, kapting, tak yung no we so mi wan bouwen oso tap a grong pe a neefje pe ube de bezig voor we bouw a supermarkt tak temi kong mi ap mi oso Holland mi bede in toerisme bro later mi schreef kons don denk ik tak yung zijn met mi nomang koppeling mi oso nanga mi uroko direct a so o kong begin uteka initiatief voor bouwen toerist kampo mi investeer alla money, u tekwan aannemer, een neefje voor mij, tekwan tumang in het dorpo, omdat aman nga naman bij de Morocro's bij, aman tekwan tumang in het dorpo, aso u begin start, u begin nga voor oso, voor hooggenuit. A aannemer, aman mekwan begroting gimi, voor, mi tega mata bro, mekwan begroting gimi voor alla materiaal, saya panoru voor zinkplat, na tegel, te udu, alla sani. Aman gimwa materiaal broer, misaka tap one day alla material misaka fu alla de fu oso di snap si aliba
Dim doro broer, nanga negi bottom mi shatter adi dati. Tja materiaal gwe. Uit mi saka, uit mi money. Aso mi begin bouw a resort. Tide dei, a resort is suku fuklari broer na 10 jaar langa broer me bouw mi sani chip ching. Wa her tijdje om stop. Ute mi kon weekend baka. Isabi alibi kon tranga. Me ser wagi. Me ser jari. Amoni ne nyang. Amoni e investeer kapa resort. Ute tide dei broer voor wan busi. Mi mek tron wan paradijs. Prisiri. O tesma kon dape broer, desma kon tide. Tama. De semsma dat e senisma kon baka. Tem als je tak ma voor mi nummer. De time tak we soms ma be konja, familie maatreik be konja. A dengi wan nummer tak iwa gwa vakantie binnenland gwa oom Freddy. A so a resort e draai mond tot mond reclama. Isabito. A nef of mi, a ma fentaki na engrong mi bouw. Omdat die fa a wakatak na engrong asma yeye di deneng di e charing. Ape de wang safu wang oma funu. Tem tak nefo mianga mana tubala piking a tubrada pching. De dafu a wamma wapadiabi. Amandi sut mi. Ama fentaki Oké, maar me akoti imofu. A nefo saya bien erover na nefo sang teke wokoma ainya dor pufu yepi. Fu yep mi. Oké, I go do. Fu yep mi. Oké, manga ne boroko mang uset alasani, mi set ala material kong deman bigi roko. A neefje e libina francais. Isabi toch? A deel meki tak luko no broer mi de tranga jana sernang. Mi tranga Europa. You tranga na francais, jij sap sayo do, tok ba da je tourist kon da pe kon, da je verdien wan sani. Isabi toch? Mi investeer alla money broer. Isabi toch? Later tijdens Auroko me shi bepaalde sani me vier bepaalde sani gerecht taki ego amegi taki tak na eng aba presi na eng inbouw en sani na eng money broer an neefje no wan koprosensi van mano data pa grong tak ayu bouw dape of so de man di krima presi refi na migyama money me man krima mek de man krima presi fo bigi bouw aso bigi broer die dena day broer a presi control wan paradijs a man refi broer na wan man di no de gelief in a dorpo. Je sabi toch? Nou, man die de geliefde. Maar disrespect alla den bigi man in a dorpo. Broer, mino man go moksi misrefi nanga sowa man. Waardoor mi har misref puru en asan dati chawang jarusu tak ai apresi opo en mino betrek amang moro erbij. Amang ma dede afgelopen jari amang kon bere ma en in baka aberi broer amang borowan neti kon juk mi na mi baka me ap omeni steek a mi baka den foto die desma eshi na de foto pe ama bewerk mi pe ama juk mi a foto i doin wan boto begrijp ik. Oké, wa film dat aan film pe mi de na boto dat na die afgeval sa mi na nga man feti tapade sot pa man juk mi ama boro kon long kon angwani fa man juk mi a mi baka ede. Ja, dape mi shikans, finkans, hora nefi, a nefi ama hora handvat. En die hora scherpe kant. Mi hora scherpe kant. E bergoi mi anu gado gima ko loko broer. Mi pura nefi nama anu no sama be kirmi. En dat tipsa vorig jaar. En dat tipsa vorig jaar. Manga man de grond dape fute mi pura nefi. Hoe wan bede na resort? Hoe wan bede was anif bijna 10 jaar neti bro. Precies dungru. Temi wan de na a her resort. Abi sonopaneel taki ala de straatverlichting, maar pisipe u bende, in een kukurupen bende, lampu no bende dape, faya no bende, omdat temi u want het aparesot, broer, hoe zei de mek mo staat aan lekmotor, nou, olie gwe, isabe toch? Dus je zoekt voor bezuinig via mijn charge, mijn telefoon, via zonnepaneel, en net die dape, mi de bezig lees kranti, mi go tap ala den kranti, Star News, Karkong, en leesi, isabe toch? In die soms jongens maar long moto uit dat doen, broer, tef min vier, wan nefi mi baka ede. Abianga man mi kon kisa man kon brasa dape bro fu te mi kon pura nefi na man anu mi teka nefi mi bonka nefi gwe bro mi na badekati sa man abi fu sutu man adi mi go sutu man nefo isha nefi gwe go en principe anom go iye iki sama aso ko feti fu te ama se kon stak e no
au moing ama longo abusi misrefi longo ina dorpo desma yep mi want usma saita mi bakasi dape tek mi chami gona kapten fa dorpo kapten Nel fa dorpo wan boy feng ina dorpo masaki ki aboy rei taxi a desma chami go ali basei ala desma ina a her dorpo broko kon gim a ahala astuining chami go pot ina boto we shi a reactie fu desma ina boto fares may reageer tak o je pa man snel utaya dat jama utaya man dat uchaman go snel isabi may feel ping nense en so isabi wan sani mi wan taki broer amang making so taki apki meisje di asanipsa aman take mi foto volgens mij go tum si snel no me follow hier want ik ga toli no sai gina juiste informatie ik fa sani waka inderdaad dat we kona pisi want ja video vi post op video vi no post gewoon tak gina yang awama feti of tobi maar a video en de foto's post en ik koppeling anga wang vermoedelijke pigmeisje die verkracht en dat jubel dia dader volgens Sades my taki. Di abala sut mi. Mi gona medische post hei kununu. Automatisch a datra dape abit me kwa rapport. A rapport dati tek contact demanda pe datra tek contact op nanga skoutu bureau Jomo. Demanda tek asak abra kondu a onderzoek. Isabi to. Deman ko ina dorpu. Kapten di toestemming tak u kan arresteren man chagwe isap fasande kapten no manshi kapten fu weet de kapten fu aman breni aman senden gone aman senden skoutu gone en basha fen taki en no man chade skoutu fu gwego tekaman wan di ama ook moto ama ook kieng en desma fa dorpu den famille fu amang au chawan feit tussen eng nanga den famille fu amang abasha tegi des ko take fu godape o aksi fu soansma wat ama is don so an presi te o aksi fu soansma ama se fo pikitaki ai ami ja ai o kan boy mi chagwe ai uroko broer do denk ai uroko no aso des ko to drai gwe baka isapito baka de man set wan tra model kon wan tra team de man set kon baka ne de man kon de man fenaman de charaman gwe isabi ina tendati mi no be de boro na dorpu wan daman juk mi fons mi na baka wa wiki fos de man arrestera man ina tendat mi da foto ida sikanoi sa asset isabi no de foto die aman gebruik ina wiki dipsa amang deskotu kontek aman chagwe de charaman ka foto de man nakama poging tot doodslag, tot moord, zware mishandeling. Minego in lanti roko mi ano lanti, mana sami elesta papira. Tak aman di de fukirmi, di sut mi nanga nefi vena mi de broer, de ma ora ma fefi de astrafu. Maar zei de lo shaman. Wel sang mi ere fu den skotu, taki rechtercommissaris, de man die go voor leti. Feni taki a fasi fa de man arrestera man. Ano go aliti fasi. Tapa juiste fasi. En na tapa grond dati de man lusamang. Dus mi be mag dede. De man ko lusamang. En zo a bedreiging egodoro. Want amai vieren sef tranga. Tak skotu no man teking. Isabi tak skotu no man horing. Aso a bedreiging. Aso amai sin voice. Broer. Mi go na skotu. Na jomu. Mi go na skotu na achoni. Mi tek boto broer, mi go na Gramang Albert Aboy Koni, go do mi zeg a deze a kopsasi fono, deze jero, de op de hoogte. Mi go bijna 6 lezi mi go do aangifte naar de nieuwe grond. Bala tijge mi broer, pe mim go moro. A president mim go, mi no sa pe mim go moro broer. Masare taki. Ala lesi de Euroko tapamang aso amai fen tranga amai sene voice tra de a wiki dipsa ama sen wan voice baka koi na dorpu beledig
alla sma ina dorpo, alla den bigimang, alla den tanga den basja kapting, en de BO bestuur opsticht aan mijn bedrijf beledig. Alla den man, ook toen nangami, tak omensan voor mij ook toe, tak a voice ook toe, tak na zomaar, me legging, tak ai a fit nangami en a joke me. En dat kan den nou een fout sami meki, sa misref meki broer, voor soor familie, tak ai werkelijk zo aman joke me, die asani, die ayari dipsa. Nee, mi tek den foto, mi tek den foto, mi be ab den foto. No one's man be ab den foto. A video pe mi de ina boto. Fami du fen a video dati. Tijdens die de man de bezig voor chami go na tapsei. Voor chami go na a dorpo na tapsei. Voor go na medis. Wan boy me kon film. Wan video. Voor mi de ina boto. Di mi de na atoso. A boy cha a video kon gimi tap omu. Dus kom je met een video ja, maar ik gi no one's ma, en ik sene gi no one's ma. Isabi toch omdat me safali bisma de, a miwang be abeng, a trade di aman sena voice, tak omen sani broer, nee ishi mi tek, niet wetende tak zo aan sana ma bodwanga mi, nee mi tek den foto, nee mi send de foto gi familie. Isabi toch, ano vreemde gi familie, isabi toch, nee via one den familie, aman vind den foto. Ama pot de foto voor mij. Nou, ik heb een foto voor een meisje. Nou, pot neem bij. Neem een bossing. Gogi grond tapu. Mekis machitaki. Een meisje die mij wan bigi man wan pape misef abib ching na nga gram ching. Verkracht ab ching. En door a verkracht dati. Denks ma fa dorpu. Mishandel mi so soet mi na nga nefi. Bijna den kirmi. Dus zo moet het op lijken. Zo amus kong. Tak aina. Daarom meki mi ab den steek na misching. Maar if mi holy punt. If you volg broer. Pemi de ina boto. We if desma ina dorpo masya kriki broer. Mi ben doen san nga dings ma dat ching in a dorpo. You denk tak desma bo behandel mi zo menswaardig. Chami sa gona lampe. Pot mi in boto. Tek verband et tap den wond fu abrudo no jono no abrudo no longwe no lasi. I denk tak desma bodo asan dati broer. Desma stami bij fu te ade ayuru door aboto gwe. Tamara feng a geval be erg zo tak boto schreef do be man chami gwe. A boto chami gotena boto pasi. En dan vanuit boto passie wat medisch, wat plain dan als zo medisch apparatuur naar ini. Contact me. De boy voor me hier een geval, de boy de naar buitenland, de man tak papa, uno libi mek igona achoni, nanga boto en vraag awatra lagija, na uren yo de onder passie, vies do ino ambulance tefidoro academisch idede. De boy charter wan plain, nanga medisch apparaat, nanga datra na ini. Contact me naar boto passie. En dan vanuit boto passie o vrij om me bij 45 minuten, 50 minuten go naar zorgen op. Dim door zorgen op. Wang ambulance bedek kapakaba nanga datra. Want tra team e wakti mi dape. De man tik mi dape broer. Binnen een minuut broer mi bedena academisch. Fa ambulance e doro. Precies zo wan tra medisch team bede dape. Vang mi. Chami go pot in se. En gim a behandeling sang. Ibe kan giwang libisma. Maar ja bewijs en isap tak na a neefje van Isaiah ben een rover party a nieuw stakkie vermoedelijk na you be verkracht a meisje. Broer. Mi no man inas libi makandra ja broer. Smano de di no sap mi. En lanti ook toe. Want a resort na mi dape broer. Lantis revi ekong na mi dape. Ekong logeer na mi dape. Dus ik ben geen bekende broer. Mina man die as alibi makandra ja sabi in Sernang. If abe de tak ai broer mi bedoel aan sani broer. Tak zo aan san bevinden plaats. De man be bel mi tak mando. Kom mel deze rivière. Of uno konteki. No maar ben erover dat ja bewijs tak na a boy begin paatja sani. Want broer, dat is strafbaar no te sapsa. A jari dipsa. Amang ben pot zo aan ook toe na Facebook ook toe. Ano be hebiso. Amang be skrivi tapu Facebook taki. Alas ma di poten foto tapa resort. Masia resort.
Sao miti ayo eigen risico. Sao op sangai ama pote in Nederlands, ama pote in Engels. En broer, je vijanti broer. Ano tanga fi sabi. Ja. Mi charataki kan adoro. Den bigi wan fonu de eliba Fransai. De man beleg wan krutu, karo wan krutu kong. Die de man karaman kong. Ama no strei. Ama tak na één doing. Isabi. Voor een geval dat ook toe wan aangifte de na de nieuwe grond ook toe. Nanga fotopapier sami kopieer me met een screenshot. Potent op fotopapier. Tjago gides koutu naar de nieuwe grond. Dus at dat die ook toe, don dat pe ook toe. Dus die asan die sipsa broer, voor 3D, voor 3D. Broer, a link. Ano betanga fubeng fini. Ja. Isabi toch? Maar baka dat i gwas koutu baka anya geval. SD, mik moto bijna baka dreamung, mik moto tapse, oma san die si mi de no na foto. If je volg die manten bedam manten taki. Nanga sem taki die si baka. Te mik moto jame gua baka natori. Alof dreamim da baka natori. Van sem taki die si broer. Isabi toch? Die mik sakak moto uit af. Vanuit een resort voor me. Mi bel den skoutu voor Achoni. Mi kies inspecteur Sampi. Mi leg jou man tak broer. We ono sap so sani. Mek contact nanga Jomo. Want Jomo e fadong onder resort pemi etang e fadong onder Jomo. Mi bel Jomo. De man zegt tak broer. Uno no sap so sani. En mi sabi taki. Bureau de nieuwe grond. Ik go over een resort permit aan dat boven Suriname. Is de, mi tek boto, tek wagi, kon je na foto, go doen aangifte naar bureau de nieuwe grond. Die door dat broer. De man die moest horen me voor een feit sa mi bem doen. De man schreef actie met dat broer, maar voor zij kon doen. Dan ote een verkrachting kon binnen. Suma behandelaar zaak dat die. De man bel den post. No, was man no sabi broer. Dus wat dat betreft, na puur amawan poliming. Amawan poliming, dus dit is fake news, isabi toch. Aten land is revisor mi apasitak broer, inom fikasan di so, inom liben so, wa media. Isabi toch, wan yuning, waka hergrond tapu. Ade ideas aan die nim kisabre broer. Mi telefoon ready helemaal, mi telefoon fire helemaal. Fusama die bel mi, die send bericht gimme, isabi toch. Taki sapsa. Zoals aan jere fa, want uno sabi so, uno sabi po zoals ma. En amoro had sani broer, die had mi. Ade die me kong broer, ina boto, me jere wan vrouw, en fluistera trouwens taki luka man ay baka, na man de verkrakt tapje meisje. Broer, tap een moment dat die broer, is sap familie kwa libis my fi, ne voor familie fi a moment dat die. Voor 30 de day broer, die manting a manting taki. Pi misi foodens ma di sha build, mi de be ma hore moro broer, ma watra, mi abi fadami ai. If she of if jere sades mij taki broer, tawan tak ubem kieng, ubem dati broer. Ami oso mi de, ami uroko pe mi de, uroko broer, mantem wiki nooit im sap tak so aan de tap Facebook. Awa piki nechje voor mi, actie mi goedemorgen, omu fai wiki. Nee, et tegi mi tak omu, we wan bericht e prata FB taki verkracht wan piki meisje. Dan mi teka san lek wan laulo sani, dan mi aksa meisje tak wan meisje ma, geloof je het? Je baby so wan sani. Atak nee omu, dan mis je asan lek wala osama di wasan taki sakago mo agong, di sakago mo agong nam go shi de bigi shi de foto voor me, de foto di be centra SD go gi de famille, anga wan piki meisje na indrise broer we efisha meisje, mi leki wan da broer mi abi piking mi abi fefi uma piking mi abi gram piking, isabi toch broer, au chali fishi saip sadape, isabi. Aso ishi a contact ai. Ik kan een foto, ik doe aangifte en ik kan naar media. A media, na een party bos kopugi lanti, voor lanti je wist PD, je jering, zo a wakatakti de ishi mideja. Pa anevia de no. Wel broer, mi no sa fupe amande fa mandeja, amande waka fuja, egwa français waka, mi no sa pe amande no. Ja. Maar die go i doe aangifte voor die amang legi no na laster. Laster, mi doe aangifte voor laster. Dat want ik te want sama legi yo. En sami be want tegi den sama auto kan je auto kan meken bekend auto. Taki no wan wet de no sana no. Taki if wan sama legi yo, lukuti de adiami domo fo, matama de for you. Once maar legi you of take you foto zomaar pot op Facebook. Sana toe. Isabi toch, je kan go doen aangifte.
Je sabi toch? A de strafbaar ja no. Ja, Je klopt. sabi toch? Mek den sma sabi taki wan wet teki no tak efu was ma legi of beschuldig je zomaar, ik kan go doen aangifte. Ja. Even nevia vi kwai ataki omu gim pardon miau de mo yo accepteren. We bala mi broer, mi serf na Libi sama broer. Je sabi toch? Des ma taki ina Libi, if was ma actio vergiffenis broer. Gado die de man be du swangin. Neng toku eens refi die de man vergiffenis. Dat suma na mi. As koutu die behandel as zaak voor mi broer. Mi vind taki die de man da man jok mi na tapsei. Mi vind mi be feni wa hiya langa mi wakananga as vrouw dat die in mi ati. Mi vind tak a vrouw no behandel as zaak voor mi bong. Mek aman vind mi joko wan mi go omen lezen as koutu. Go melden ding tak sama je bedreig mi. U jompo snapu. En mi denki tak de me kon chinsto tekort. Meki aman fena kans. Jok mi. A vrouw dat die broer 1 jaar lang aan mi horen ati broer. Maar is niet goed. Is de. Misref kara vrouw na bureau dat me tak. Mevrouw. Zo aan sani be zo aan bepsa. En nom legi. Mi hoi wan hi. Ja mi hoi mi ati. En ti de dei. Mi fin taki. Ataki dati. Atobi dati. Amos koti. Mi actie pardon. If mi be kosi of mi be takwan san dino be bong. Broer. A vrouw. A scout vrouw. Mi wan seke wan ano. Atak no. Inom sek mi ano a basa. In basa mi. U kon basa o srefi broer. U kon taki o lafu atori dat kiri broer. Dus voor zijde if ane voor bo kwami. Voor no ben. Voor no giamang. Pardon. Oké, goed. Uya toli me govano taki ilekti ati maar me hoop taki wan einde kone wan. Ja maar libi so go do zeker efu ala anen van resort wat die gimwa mooi kaite ate muluken awa mooi resort. Ja bro. Isi en eva man epoli anen van resort efu dat no say june ook toe erbij. Wel bro sami mostaki. Efu abede so bro taki ai lek faman defu por mi bro tak mi bede so wansma. No van mij tak ja no broer. Mi kon omdat mi moest be kon doen aangifte en voor kona media. No a president voor a kondre. A de a sama kan no. A mi resort a de. Anga ala sama. Ala de team feng broer. We efa be de tak mi be de so wan taku sama nefo. I denk tak ya man bogo dape broer. Voor man ning be go pori. Mi do be denki broer. I sabi to. Dus mi fene very well. Omens my sheng tak ai a shimis disap mi. Tak oye na man fu Royal Masia. Isabi to. Temi tak Royal broer. Awang oerwoud. Awang busi. Mi mek trong wan paradijs. Binnen 10 jaar broer. A 10 jaar mi eurocommissani broer. No once man obedef yep mi. No once man obedef yep mi anga money. Aso kip mi anga mi gezin. Mi famille. Mati. E power mi. Aso mi serve ser wagi mi. Ser jari. Ute pina me hosol. Fute mek mi pesi nefo. Fute ti de de a konso. Den bigi ai kon fadon en tapu bala. PBD. Dim be meke fi be ko yep mi. Na fu feli en zeker anamatina chuku famida. Ai mo atito. Ai tak ai famille o kiyu. Asma di sabi yo. Asma di sabi baka oso ne o kiyu. Ja. Me sabi fu iabi one word kane iwan takanga man kane isabi na kinta ki ude wie weet amai aliki. Dus mi no sabi fi wan taki rekstri sanga man taki ei nevia. Me sabi. No me gia microfoon. I broer sami wan taki. Ook to de man de aliki en de bakama famang. Tak mek de man libasan de wan probeer. Want wie zal de man do bro, a no lukt de man. De man proberen om een soort fasi. A eerste wang. A man gwego tegi de man kuhu tak mi taki. Ala de man va dorpo. Na vriendje. De man e wan woko. A dat no lukt a man. A tawa fing. Die a papira o seti kapten teken gimi. Mi musu actie mi vergunning. Mi tek wan landmeter. Kom marki gimi. A presi. A de totaal 4 hectare. 2 hectare land.
nanga 2 hectare wan pisi eiland wan tabiki. Paka dati, aman sref mek wan taki broer. Chago gide man, den famira Fransé, tak mi mek papira, teka her dorpu. Mio chas nesi, anga Hindustani, kon kap ala den udufunu. Broer, a dat srefi no roko. Daman shino tak mina sap trafasi moro fudu, ne ishi aman pot mi, ina disi tak ai mi verkracht chiningere. Dus mi want nogmaals zij actie me heeft me aan boskopu gide man. Mi want tegen gide man. Judi dape ariki judi sabi straka yumi taki. Stop brother. Ano look you. A mo me gwanga fesine fo. A dati wan betaki bro. Oké. Gaat dan even sneezie. Ja. Dat die idee die zijn al. En me hoop echt dat je één persoonlijk aan stop aan zij doet. En daarnaast dat je scoot even doen woken en die man kon normaal tot 1 keer. Ja. Want uiteindelijk, je moet maar niet virus. Mi wan libi rustig bro. Mi wan libi mi abi gram ching ten de opo mo libi anga mi gram ching da pe isabi to. Isabi. Oké, nou taki i gantangi en succes. I taki o gwawantase dus succes aan dat toe. Ja bro. Abon? Abon, oké. Goed. Dat bij de Sneezy voor Masia Resort. Maar ik kan mooi kaita gimia. Dus aan deze nezi mi borokong. Dus eenmaal maar bij een nummer mi naki even luko soort de uka borokong even. Oké, thank you. Dat bij de Sneezy. Ja. Ja. En ja, dus zo als aan voor veli. En aan de zijn we taki taki. Ano boom. Ano boom fu e poli wan sama ning e gefa mancha en koya ama i meke moiti en tapwa onnodig fasi je poli ama ning dus dat die voor veli en natuurlijk hoe zie de video toe en a hitoli voor a meisje de en de datu a jeng asana ja nooit is koud zijn no bericht you daarover of sang. Dus me begu baka taki tesa ni kong awa social media graag na senyasan onnodig godo want je police man onnodig ik gefa bigi man dia ik gefa taki abi woman picking abi grand picking dan desan de fu veli fu asama nemu uakaso wan fasi bikai ke fai panya bosko puno no ya takiano deso ya bita sama di na uye mo takiano deso mai di bia nye denki takina so augi sneezy do maar dat ja na tuto dus me go let daarop en holy rekenen vooral taki no ade strafbaar daarna sama di opataki wawang yuje pachen ook toe skoto abia leti fu kisi en fu soto yo we bal gelijk aan Alvaisi ko luko even man dit op standby want dan weet het maar man bij op een deal en hij go no trouwens de man voet doe de man bij abi een persconferentie die de man schors of de man verschuift een persconferentie waarom niet duidelijk de man taki volgens mij minus of een organisatorische reden of na overmacht dat is een man probleem make de man taki a dingen no go do weet het a persconferentie die de man bij holy dat de man voor doen dus we proberen no voor taki aan Alvaisi Steven maar nee teke niet Luku Alvaisi Luku sana ja
Oké, ik probeer het te lezen. Want we gaan los aan voeden. En we doen echt dichtbij Toyota. En zo, want we zijn voor long aan je fietsen. De man wil dat je fietsen door deze aan boom snel. Ja, Steven Alfaisi, Faigo. No, we maken moeite gado je hebt je Faigo. Aigo, rustig. Oké. Tido be abi wan persconferentie kies je alle uitnodiging want we kiezen bakata kan aigo do sana probleem. Nou een probleem, picking onvoorzien. Maar we zeggen kai u pocheng we tapu donderdag ta a wiki jeko. Bijzonder zijn de vermelden vanuit Duno. Ja. Wan zijde meke u die ook toe kan de aina weekend wan bijzonder zijn campus dat wan teke mee ook toe. Samen. Dat ik kan jij niet toe. Ik had de akin, ik had direct jere. No. Fasanya de zodra je apotia na ondo wa handtekening tapu wan papila ya man taki ook samen dus hoe de bezig aan attack ja zeker want to partij en a weekend ja zo teka besluit definitief zou doen en abi te maken wel aan samenwerking. A20. No, mij kai san partij niet. No man, mi kai toch ik afroiti gewoon toch? No, wij kai partij niet, de bezig aan want to partij. Maar kiwi jong. Nou maar vai go sevi. Alles al lekker toch? Ja, mi beli voor een tatoli want wist va ubes doen want afa afgelopen woensdag no of a dinsdag abede woensdag. Ja, woensdag. Anti-fraude raad no of platform. Sorry. Ja. Sa moet de a platform de precies. Na takiu de kaba. Na takiu jai. Oké. In principe sai go oma a platform ja orgade. I go om taki wang de oppositiepartij ondo a initiatief voor VAP kwa makanda en den lukwatori taki afarkisen je koyaso da mueke den afarkisen je be passa afeshi da wabi fu de voorzichtig gaan sani fu fraude taki a coalitie kan play fraude dus risico biggie omdat u een probleem be passa in 2015 per idee bij de taki fraude bepleeg. Asan jo ficain zo, wa onderzoeken naar juiste fasie. Maar asan ja moet passai wan tweede leesimo. Maar ook toe de beweging zei je kon ook toe en de besluit zei teken dat hij poti den tap wan rij. Dat je ziet dat je san na go zuiver ik ervaar go. Waardoor dat risico como bigi taki sanyo afarkise ya akans bigi taki san kango fa amugo. One of them voorbeeld na taki we bigi na fa begin taki regering a DNA te kwam wetgeving aan P den taki partij na magwoko samen. If na wan kodosan na mo de manteke peden denk en plus den potu wan bedrag taki aso wan bedrag ala partij ni pai fui kan doen na verkiezing waar 1% regelingen vallen. Dan zo'n model dat je beperkt wat aantal partijen kaba fujaman doen na verkiezing. Dus dat zou de model kaba. Want tweede model wees je wat dat ki de man teken wan wet recentelijk aan p wallo ta konde sama jinja adelanga nya konde se soms na pas tu mundi munden jaya konde toch demande meke den sama de tong sana sama terwijl a wet na itaki dati ena ko taki wan hiari mudai sana minimaal plus ima bi verblijfvergunning en vergunning fima woko asana den sanjari toch den sama a coalitie a DNA
den DNA vertegenwoordiger. Den CFI taki alles aan je regel, maar den sama diabia aleti futon sana. Maar dat is taki san nightclub. Amogi baka tasan di kwata po baka nataki recentelijk den stembureaus, den departements of den teke den hoofdstembureau, de man teke a besluit taki sama o de wokoma den stembureau de. En zo is je taki bijna zo coalitie, na bijna zo coalitie sama van regering, de coalitiepartij, den sama voor den potje ke wokoma den stembureau, ja, zo de hoofdstembureau. Dus den san de anga den geluid zou bij je kaba taki ID kaarta sanyanga den tata sande meke ja denai mo scherp. Dus aan boezani taki en hoe ze even leveren bijdragen voor hoe lever sama ook toe voor kan participeren in je platform ja zo. Maar dan zou ook de taak eigenlijk voor een platform ja. Zo'n platform moet doen precies. Belangrijk nataki ahi proces we abi vervolg ik heb hoe starten volg het proces ja zo no taki. Bikai bekan tampu dai holi mo fu dai taki de mai moments den ook den kiesbureaus de hoofdstembureaus anga zo coalitie sama. Dus dat jou duidelijk teken dus you orga zo moet je piluku taki saden san sai go verkeerd waardoor a verkiezing ja zo a de taki a de eerlijk a passa eerlijk den PFU den tapartij die na regering PFU omdat zij de taki den tapartij die ja regering omdat na ding abiala wokosanya in jana a ding erika san fu orga fa verkiezingen nga lasanye ke ICT a de so abiso taki den stem bel biljetten ja zo den vervoer wat tapeshi en den CV ja fish voor piteli ding dus waardoor dat risico bigi dus alle den san de a platform ja zo abi poti winja sama jo poti luku maar ook toe aan een buitenlandse orga je pifu luku fu garandeer taki sanya go fout en if a go fout dan sama mu jape fu piki taki asanya na igona cijfer fashi wabi fu corrigering of asanya na ipasata po eerlijk fashi yabi fu corrigering tijdig dus dat in haar doel fu stellen voorkom dat in haar eerste wang en if ja voorkoming bij je maar stel vast if zo aan san pasataki fu epia in ja tede. Teken nou we OKB voorzitter ook toe. Ik heb een sterke indruk teken nou de beweging van DC aan de statement jameke want aging stevige kritiek maar de zijn die ja ook toe. Dat ja wang kritiek wa sai maatregelen na dat die moet teken. Dus hoe breed het dat ja lever kritiek maar zou wan China daadkracht voor corrigeer aan de verkeerd voor taki wai go OKB na go meang atolide bifu corrigeer dat die wan taki dat die na fansa wan shi wan kritika mo fu na wan shi dade wan shi handling wan shi taki OKB teke besluit zo goed taki a verkiezingen verlopen eerlijk moet passai ke fabe passata leisimo. Maar alle de politieke partijen die best doen aan tafel, hoe op een komoto de hoe vind je CV en hoe denk je dat een platform ja, nee, moet zo min mogelijk incidenten de tot CV dat je zijn go verkeerd. A moment du va persconferentie de dat na backup pishi de omdat dat foshi pishi na den partij best donka ba kengi paksianga den CV a die den vinden den CV voorzien in qua persconferentie. Kom ja persconferentie. Ja, dus afan ja be gewoon formaliteit. Futakja nga pers fuso ja pers taki. Afwan sani ding wa so orga den sete in verband aan verkiezing. Dus al den bevinden den se efika pa voorzien den do na ape. Dus dat ja nawang probleem nawang jugu en nafu no na tapi sanfika nafu woko ade aspraak sande meke
zou maken voor zorgen dat je kon de afspraken daarna. Oké, goed. Miren, kita dan. Uya, pisi de vini voor ASE voor jou ten aanzien voor platform. En hoe denk je dat je wat betreft dat hij dan Wolukutu zou we doen, want mobilisatie komt verder van Wogi invulling, denk ik dat je laat die uitleg de Wogi verder, no? Belangrijk ook toe, dus een rol van platform nou een tweeledig gewoon. Eentje na, ik dat je drieledig, dat is die fasie. A fasie na fuso gutaki, a den sama di jainya orgade, lukutaki faden a proces fa a woko gomicha verkiezing. Efu den shiwansani fu den taki. A tweede wang na efu terwijl a verkiezing even de plaats neemt, sanje passa, van no fitisang eso taki asan na kruka fasje sete aso, fu den piki en fu ook toe op basis van a piki fu den de orga, de instituten, eke OKB, maar ook toe den organisatie, eke OAS ook toe. Fu den piki den taki fufu ya, so kruka ya, so fu corrigeren, fu teke maatregelen. Maar een derde belangrijke doel voor a platform ja, so na taki fu informeer den kiezers anga den samenvoeding sangyo poti fu je piluku dus te ko dat je den samenvoeding den partij zou deke vrijwilligers of pai ta partij pai samenvoeding je piluku fa asanye wakata den stembureaus fu den training fu den sabitaki tap sandem laptop ta sandem luku evidentie want na ai fu den samade okantai taki if one sanye go cijfer if an go cijfer dus den samade se if dem train and your training fu den so taki den kan sabite one san go cijfer dus so je shitaki a rol een taakstelling voor een platform ja de helder en duidelijk en dus de duidelijk usabi sang moet doen aan sawa moet doen daar zijn de king. Maar to aliki bijvoorbeeld aan president maar dat je no one sani voor fraude nee kon opai niet den no jangan de zande ook toe dus maar wees dat je a fide libi sterk na a sefa oppositie taki we trek den zwaar aini twijfel wat betreft oprechtheid voeden. De man taki sineki biti isi won ifele en sneki beti biti na 2015 kaba de feit taki wan fanya be passa pewa boe sabe ma leven sam passa precies maar la sama sabita ki wan sanya waka cijfer na piside dus a mooi so dat jij taki to una afufele maar usabita ki a regering ja zo'n zekere president ja man vertrouwen tap en woord toe en so fusan na fukai den san be pikya taki sanya so wakaterel tama awan hita tolie pe baka dus wabi fu denai de man taki ook te dingi de si waktisiki controle is geen daad van vijandschap we zo goed dat jala den san de in place en wie zei via bibi en hoop dat jala san wakacijfer ushi sampasa Guyana teka de ifti be jama poi kaba teli wang ben afverkiezing voor wan den district per den holi omdat fanya boya kruka agita ki kruka wakana wan piside maar ook toe een rechter sevi pikitaki daki diabi fu teli den stendia in a district dia Guyana dus efu den sama fu Guyana den benta oppositie partij abe denai da san debe passa gewoon sui ja sabi dus zo sevi wabi deta ayasa na ja so ja wa mango gewoon op basis uit voor vertrouwen dat je aan bibi if abe de wan ta so tu regering dat je bekend dat kan de mana so tu regering ja oké anga dat ita gelasan mi hoop dat je a de king a de duidelijk gi yuma ook tu vooral giving alikima oké goed Steven dan wo wakti lukuta wiki sai pasata pa persconferentie wo diape
Oké, abong gantang fi, maar ook to gantang fi den sama ook to dibe aliki en mekyo du sande fanologi sana mekyo du luku feshiman sau denki sawe bibi taki sakancha ya konde ya so kwa feshi ana makkelijk im kanta yu taki ana makkelijk den yu sau kon ma yabi den cijfer sama fanodu samu ye pitia konde ya so sang na igwanga populair sani ma igwanga technisch vaak taki na sanya dugia konde ya efuna bezuinig even dat we bezuinig even voor akonde contact tempo baka en den tasan zou we do zou mo do fucha akonde ya kwa feshi dat we den cijfer sande ta de to taki baka da kantaki want au de taki otaki over we launcha programma voor ook to na persconferentie de dan we gomo dipia nya pistori. Oké, abung utaki so masa Stephen. Teka wa shoot weekend. Ise viu pasta wan shoot weekend aan la de alikisa. Oké, ai. Okay. Dat ben de Stephen Alvaisi, voorzitter van de politieke partij DOE. Die utakangama aba na antifraude platform AFP. Sadema kijken in het leven afgelopen woensdag dat de verschillende oppositionele partijen, buitenparlementaire partijen ook toejaini, die ondersteunen dat platform ja en een platform na binoan kita doel moe ke poti yesi poti ain voor luku dat die alles aan die waka correct na verkiezingen. En ik zeg van massa Steven taki kaba taki en dan zomaar we na fasifa wasa mai libia ngai ne meke teke seka fasa mai kwayosu ne cha koncha gwe isanye lasi da chau komo ya bifu teke seka ifa ela isani yopu kibi soto ai nikasi tozi soto ai buku saka da dati maar ja bifu teke seka ino kan fika in kin so da ibi yu cha kom cha gwe isanye lasi isi dus na toliva vertrouwen jube ta keside no an pesi de na ifito ware gerea ana nya economie ana ni vakbeweging ana ni transportsector ana nya politiek dus fito no de gewoon na de mayamo mek hoe long we want u zit aquí na ministerie voor handel en industrie dat de man de bezig zwaar luku de prijzen en niet de wenki de man taki vooral nieuws komen to na se voor mongo ja de man de zwaar bezig ook toen ik begrijp en niet de ta districten dat de man luku de prijzen en niet de wenki natuurlijk de sama umeye pimi evu u zit aquí de prijs saka of inderdaad even uzi aini de wenki taki correctie kon aan de prijzen want misabi bepaalde sama be informeren taki bepaalde gaan wenki aini akonde die de gosevi prijzen na ide maar dat jou af de regel voor handel en industrie taki de prijzen met de aan de goederen zie maar wan belangrijk gaan wenki ook toe des ma bigyo taki te de guapen te igua casa da de mainaki ko de gira de kai prijzen ngamofu want dat die no kada de man no mulon to de supermarket wawan abung a controle moet de man tam binnen de winstmarge maar het moet niet daar blijven because was sama tagim tu taki we da onvanga de man je sele cimenti de sama je bouw de man luku de supermarket dem go luku cimenti prijs de man hij open to me sino easy dus HI goede zaken wat jullie doen we go controleren we doen zani maar me kan no de taki na de supermarket wa welo anders dan as kiki ki de bezig ku gwanya amama vali batu ugo ade gawenki ugo luku asimenti prijs ugo luku de ta prijs er is maar je bouw de weli dus luku de tori de ook toe want als je voor mongo begrijpt dat je man tapala de supermarket en natuurlijk abung even na overtreden regels is het goed dat de man treft maatregel. Maar maatregel no moet de al zodanig taki. De sama no man baisani toe. Bikai fu awenki man. Miego vanuit jere. Awenki man pasa in winstmarge dan. Ga ik ervan uit. Taki man sommera man fu corrigera prijs. Want uiteindelijk de sama man betrekt de goederen. Je ziet. Dan man sommera man fu corrigera prijs. Taki a prijs moet de binnen a winstmarge.
En dan, mi den kita dan, if uta probleem no dia wenki mag opo. Because saman bij de sanito, ke vaar de mai taki ten mens da news komo tam mongoye. Uno finye na peus do ya we kisha bericht. Taki alla de supermarket ai ni mongo de man tapu aso u kisha bericht. Maar natuurlijk we verifiëren dat die etegiu. Easy. Maar voor zou je na zo, maar uno denk ya mu uakaso tu. Evu na a prijsprobleem wa dan. Meer taki. Te you eke controle dienst go. Zorgu taki. Iso meer awenki man. Fu potja correcte prijs. Binnen a winstmarge. Want mi denki de man mag bewegen. Dus even binnen a winstmarge. Atas nezi ya mag poti 10 cent. Ata mai teke 15 cent. Ata mai teke 12 cent. Dat de man de vrij. Maar belangrijk de man de binnen a winstmarge. Ja. En zolang de man de binnen a winstmarge. Dan ja denki probleem moede. Dat fu. Deze yo tapa wenki. Taki binnen a uria. Of binnen fosi bakarina in poti prijs na. La de sani. Potje binnen de winstmarge dat je op wenki. Dan dat die moment. Maar hoe je vanuit mongo taki de tapa la de wenki. Maar uno sabi. Even na corrigeer de man corrigeer de prijzen dat je op baka. Maar dat die na de toli ju umugo finigi ju. Ete. Atoli fu na vakbond. Want we zien wat zijn pas aan vakbond. En is dem betekent dat we kon tori terug. En dat mijn man begrijpt. De man van vakbeweging. Dat de man. Trouwens zoals splitsen bij de kaba. Alhoewel van de man bij jij niet rafaksuur. Maar uzap dat je zei low. Anga ze 47 bijvoorbeeld. De man hij koti. Berenstein anga vare kaya hogi. Berenstein anga hogi bijvoorbeeld. De man hij koti. Maar hoe dan ook de man. Weet jij nu waar afaksuur voeden. Easy. En ono jasani fu zonder passa. Dan de man teke stelling. De man fu CLO. Moederbond, OSAF, en de man voor PWO. Dat de man vindt dat de man poe Berenstein, omdat Berenstein no ondersteunt zonder voetong. Varekaing, governor voor centrale bank. Maar daarom meneer begrijpt de man ja, zo te belang de man edin precies. Bika even een man persoonlijkheid, bika ano san voor vakbeweging. Mina bia fitaki. En kiezen voor een man, tong, governor voor centrale bank, dat het gaat om iets van de vakbeweging. Ik denk, ja, persoonlijk zijn jabe. Eigenlijk, je zou zeggen dat zonder is zeggen aan vakbeweging, vaarwel. Want wanneer je daar gaat, governor van centrale bank, kan jij de belangen van de vakbeweging dienen? Het antwoord is nee. Nou toch zo doe belang voor een vakbeweging je dinape. En dan niet eens dat je in het parlement je go, kan je go ke DNA lid, dan kan je kan sterk gi wetten en sani di museka gi wokoma. Maar daar gaan zitten als governor. Mino denk je bij of de belangen voor een arbeidsklasse. Mino denk je bij of de belangen voor een vakbeweging. Dus die grappenmakers, Snijders, Hoogaard, de dame van de Chotkan, committee zonder zevi. De mannen grappenmakers, de mannen is serieus. Want hoe persoonlijk belang voor een man. Nee, de man teke voor zo goed dat hij meer verdeelheid kon aini na vakbeweging. A vakbeweging no bij de één kaba. En uiteindelijk na de wokoman mi anga you die de man verzwak. Mi anga you die de man vetigi da om de man persoonlijk belang de man bokwa atanga you mabi. Zonder no ton governor dat sang au probleem. Er mai kimi. Da fasan de man ventagi de man eigenlijk de man bosra vaksuur. Pede ma bij forum bijna na eenheid tussen aanhalingstekens zie kataki. Maar de mensen de ma bede. Maar hoe nou hier zijn die bos? Want dat Snijders eigenlijk hier kataki sluit aan naar de tamen. Hogi, Snijders, Angachotkan.
Maar die me belachelijk. Want jij zonder je vet die kakakakakakakakara. Iwan niet on governor. Zo toe belang van vakbeweging. Ibio godin. Even actie maar met die taki ai brada me ondersteunen. Persoonlijk. Maar die go. Pedemam teke besluit a vakbeweging. De bondem teke besluit. De bondem vinden taki inomu go. Fugo eke na vakbeweging. We voor president de wani u vakbeweging. Jai baka de no. Jai baka nyabe wan poti. You abe o poti to. Abe o poti to. Na vakbeweging u abe o meke de poti. Miro denki de man voor a bankensector be ondersteunen to. Dus nou de man be o taki. Na spijkers op laagwater zoeken. Dat na de man hoogien en de tamen. Nou gewoon spijkers op laagwater zoeken. Maar natuurlijk, hoogie, amai probeer voor versterken en CV. In bereken zonder, amang anga Berensstein, de man bij Jassie 47, de man bij Horena Wansi. Maar dan, hoogie zie een kans gewoon voor nakje slag. Amai pen no va lobby zonder. Fabio ondersteunt zonder. Vanaf naar Berensstein doen. Maar dat is gewoon belachelijk. Want zonder zou niks kunnen betekenen. Die afakbeweging. Tjama bio go to governor. Ama nee money abio go vinden gewoon. Ama bio go do one PC job ape. Maar heeft geen enkele betrekking taboe na vakbeweging. Als je het aan mij vraagt. Maar mek de man dansie de dansie. Of mek de man pere poku dat dansie de dansie. Me hoop you eke gemeenschap is sitaki. De man na gewoon de pianga you belang. De man no de serieus voor vetigi i belang. Want die not een governor, maar je bent nog steeds voorzitter van een bepaalde bond. Of voor een vakcentrale. Dan hou je daar aan toch. De taakgrappenmakers zijn ja coalitie. Is de man be aan. De man be de aan am sat aan alleen gang. De man be aan is de. Want mi betagi waf de ja zoka. Taki de man aan no one tasan je doet. Jij go abatoli voor hoefie. Jij go abatoli voor kasreserve. Taki de man na bescherm de mij probeer voor bescherm hoefie. Na probeer de mij probeer voor schuiven sanita belangenbaan. Want me bedoel van taki. Onbelachelijk in demo. Voor een minister. Die moet leggen verantwoording af. Naar Nationale Assemblée. Dat je ondersteunt aan man. Amai bepaal. Ontjai kong. Amai bepaal. Ontjai senwan bivi kong. Amai bepaal. Sawani dat doe. Dan ben je gewoon als assembleelid. Belachelijk. En eigenlijk. No one man. Ben moet stemmen. Tabu mote je poti sevi. Verkiesbaar of te je partij op die verkiesbaar. No man stemmen tabu want in orde serieus voor vetigi de belangen voor akonde. Want wanneer iets fout gaat, bij de man kon leggen verantwoording af, vastkivi en a de in een grondwet, dan dat je of de belangrijkste aan die moet holy vast voor roep ama voor kogi verantwoord toe. Maar ama ekonda ama taki want to lau sani. Dat je maar kabataki de lauw sani. If dat die no sai. Dat mij dubbel belofte. Die nooit aan mij kona. En je ondersteunen maar van mano kone beloftes na. Dat de man stem aan tapu to. De man stem ook toe dat een partij voor jou. Amsat en gang. Ik begrijp. Want is de man die een interpellatie voorstelde maar voor VAP. De man taki de wan taki abakas reserve de man doen ja minister voor kogi tekst en uitleg. En gewoon am sato vent taki ja de man efu de man voor oppositie no do 16 man de nou gikorum. Dus jouw verantwoordelijkheid vie. Inai teken. A verantwoordelijkheid die je pimo voor je deed dat je 26 zetels in hij teken. Dat belangrijke sani en zeg je dat je zomaar en zo jamaya zo de. Wat dat zo is zo toch? Dat moet je ja belangrijk voor kiezen informatie, maar even oppositie no man do 16 man dat de nou kikoren.
Terwijl isabi taki eigenlijk ayuna fractie Judi abi 26 zetels en na VAP zei ben dina interpellatievoorstel. Na you eke NDP, tewe piu mo futaki we meina nga konde. Na you bem wan sabi a eerste hand informatie. Na you bem wan sabi direct adeine baka sampa sa famoni bestee famoni misbruik. Maar no ina doe dat je kibi a minister. Dus a minister belangrijk mo aan volk. Daarom make me roep op gewoon hard met dat je non stem gide man. Wanneer man hij meena nou? Je hebt toch 26 zetels. Wie zien nou wat daar bij wan vergader? Je kan vergaderen toch? Als zo weer doet toch? Tjak kan je de sanfoen beschermen hoe voorzitter om teke wet je kwa je voordeel. Dat we gos doen toch? Wie zit daar man nou de we vergaderen toch? Nu gaat het om belangrijke dingen. Gi akonde. Nu gaat het om fakone sabi en monife die misbruik. En dat je taki tama moet defosio de. Gantange fu gadu dat die 25 mei de kosube. Sana kode nom stem jumo. De man stem hoe weg. Want hoe verstaan hij woko. Wat Fibia, wat pik je zo fiep, pik je zo gevoel lekker van we uithangen, mofu. Dan zou je dat niet zeggen, sembe ook kiezen voor kota gaan dat je de man door 16 man voor je gikorum. Maar de man aan wat dopu figi you, de man aan de mofu de taki de sani. Ekoli we legi you fi poti den baka. Want denk dat die de mafika san. Dat is grappen maken o taki. O leg uit taki je actia minister voor zijn sanko schriftelijk. Hoeveel keren nog grappen maken? Hoeveel keren nog? Bijna want tasa ni want taki. Grappen maken no saigi. Omdat je doet geen voestan na iwoko to. Echt je doet eke je voesutang na iwoko. Minister constanta mai dusa awani, constanta mai dusa awani. Da yo taki yo tega minister ya musene sanko schriftelijk. Volgens mij janga minister doe maar den donder op. Want je verstand werkt volgens mij niet zo goed. Dus maar de echte mancharing. Maar ik heb 25 mei door. En echt toe unomstem gide grappenmakers jamo. Jugu ja onderwijs. En no na de leerkrachten mo. Na de sama je woko tapa ministerie sevi. Janga Iron Lady tuka. De man je lugu de teken film da isabi Iron Lady. Dus eigenlijk aan his staf, de wani ook aan minister mo. Maar sinds zo was een beetje, is rustig geworden. Als je mij vraagt, ben je zelf ik overgeet het aquí, auma de ja onderwijs. Because sinds dat sani de soto en boy dan, abetaki ana boko, minosa fadu kaye fu aja ya nyunsu nya kai boko ana. Ana la futolie mine la fuanga en no tu jakisi. Isabi ma ataki ko taki mino sa sando en efuna jaya nyunsu nya gata kai isabi so lezi so nyunsu ye ya ai jombo te dang sanye dui isabi ma balangare ana be boko en uno fusta un chagwa wo kwate ke wo ko baka te izi anodo wo ko efuna frustrasi fa hitoli fa boy vien nya igo pua de sama bigade sama takane ara a minister na itaki bonga usefi. Dus a minister na itaki bonga de sama ai bali den, ai dusa wani, ai wangi opdrachten ke dictator. Trouwens maar ja, dat no frame na nya gang sa de to. Na gang. Na so gang ook. Na so gang ook to. Maar belangrijk dus a minister deze mataki de noma woko aan a minister en a minister bedankt voor de onderdirecteur
En u begrijpt de man voor kabinet poti asani on hold. Voor zorgen dat je rust keren terug. Dus u no sabi even a minister op pas toe. Say of mij. A minister kapaz dat te doen dat. Taki even a andere directeur et tang dat me gwe. Amu gwe dat me tang. A minister ka eis dat die ook toe. Dus u no sabi. Even u go so far. Maar tot zover. Mi begrijp. De ma potje on hold taki. Anomu bedank. A onderdirecteur. Maar sa Iron Lady ede welide. Na de boel. Awan bedank. Maar we zullen zien van Sanyowaka. We nog zelf van pres namoka kon kweng. Maar pres ja binnenland. We nog zelf ontjij doen. Maar eenmaal gesproken over pres. Aman takuansani hier en daar. Overal de mij tek me. De mij senes aan gimme. Taki bagi liweno. I si toch zo. Mi betaigi toch. I be kotake omesani. I be kotake omesani. Mi betaigi toch. Taki mami gado zo betaigi. De man taki mbetaigi taki beb na young NDP. Ino be wani bibi to. Prestaken. Taki ma, wat bedoel prestaken? Maar denk je taki preska taki beb a young NDP. Ama taki boy man go alika video dim sendegi. Ama taki boy man ma me si bete man. Ama taki no opo de opo. Dus de man zei na video gimme. En dan. Inderdaad. Mino sa so tu konja president bede maar. Ja a reis vind jij meke. Mi zei even na je begrijp. Of hij ke president hij meke a reis. Of hij ke voorzitter voor NDP. Daarom de wij taki atupet sani. Asande de man puai ni sana. Fu gadu metegi. Wanda ya bi de man fu BIC Mungo. De man opposed was aan het taki voor welcome press. Hij niet weet ik veel zo te konde. Maar hier zijn die paar zangers zo NDP vaker. Dus mijn acties heeft taki sa press de. Na politiek waka de. Of na konde waka man de. En de man de zelf maar abio men kritiek tapu Ronald Venetiano ex-president. Taki amang no mu way to pet. Maar look wat de man zegt je way to pet. Dus in hij voestang op basis voor zaman go even een politiek wo kwa go doen of na konde wo kwa mango doen. Because wat een moment je leest bakataki a president holy vergadering aan a boven Suriname wat bepaald gebied voor bekijkoplossingen. Dus ik begrijp het even niet. Of wat je mag bepaalde konde dan na politiek en je gona ta konde dan na lanti wo kwa doen. Asande moet hou op. Serieus am hou op. De man moet teken a wet de. Dat de president. Dan moet je voorzitter af van je politieke partij. Je begrijpt? Dat nog correct nooit tito. Easy. Maar me kan go aliki wan de man senja zani gimi. Dan me kan go aliki sa president. Takimi no sa so tu konde abe depressie. Hou met een goede milasha kondening. Maar met jou aliki even samen taki. Want de man taki bagilim betegi taki beb na Young NDP. HVB is aanhangsel van de NDP. En de man vindt taki tenminste pres bevestigt dat hij. Laten we gaan luisteren. Sa pres taki die amang holy wafding kader ving na wafde konde aboven Suriname. En o script zou doen, de basic script, want no 24 samsa na masa meeting. We presenteren een boek na morelijk 500 project sa doen in a 5 jaar. En het smafu nike nos absep sa albina. De smaf albina nos absep sa matawai. De smaf matawai. Nos absep sa na boven Suriname. Meestal. Maar de familie onderling. De bordensregio. Taki
E fai denki, apake zijn kom. Omega coalitie Godoro, NDP, HVB, BEP. Helaas, met de HVB op het is maar ja zo. Maar BEP aan NDP op het. Je stemt je BEP dan. Heb je nog een stempje, heb stemt je NDP. Dan kan je dat stemmen op het gitaar. Dan kan je boren zijn. Ai, Moisa. De Waikimi. Dus de Watagi. Sang. Een voorzitter voor NDP Tagia. Dan duidelijk amangi aan. Tagi. Stemmen op BEP. Is stemmen op NDP. En inderdaad. Je kan het niet anders vertalen. Dus. Alla de sotos aan die de man voor BEP liggen. Tenminste teken nou, mino je maar ontkracht. Of kan je maar breed taki, a voorzitter voor NDP promote ding. Want ik bedoel, als een zelfrespecterende partij, dat tenminste hem kon uit. Want ik snap dat je maar bij zoifinga yukaba. Maar teken nou, mino kisi nou een bericht laat, me go naar de telefoon voor me go. Me kem go luku. Kan je maar zeggen wat bericht gim tak asabina taki nee. Wat de voorzitter daar heeft gezegd. Na mij tak en tori. Maar het is niet logisch. Taki wanga NDP. Wang ewo taki. En ja coalitie constellatie awe godo. Tenminste moet je dat kunnen zeggen toch. Of de mij vele. We mi luku ala de die telefoon. No wanki mano app me. Ano Jason. Ano no ataman. Die pikim taki, gil no asabina taki, nee. Sama taki dat bijna eigen verantwoordelijkheid. BEP, no dan asan dati. En natuurlijk wanneer je dat niet ontkracht, dan kunnen we geruststellen dat Sade Samabe taki al die tijd, taki stemmen op BEP is stemmen op NDP. Dus eigenlijk, de mij doen in mijn voet taki die taki. Te wet taki wanya verandering van beleid. Te wet taki weke buskonde mukona wang fusolugu taki ugi richting en usolugu ja verbetering aan verandering aan ja konde ja. Dat kan ik je niets anders zeggen voor roepie op dan onder andere voor no stem die BEP. Want even stemmen op BEP na NDP. Dan nog altijd want a NDP regeren ja samen met BEP en HVB. De manoche ja konde boom. Dus dat de maka neem me kwalijk. Maar dat ke famsi do ja mino maar roepie op wie stem die BEP. Absoluut niet. If de man no ontkracht asaniazo. Wat altijd de man ontkracht doet voor NPS. De man ontkracht doet voor weet ik veel samabe takimo. Maar ik kijk nog uit. Want mi tegen dat mi luku. Die telefoon dit op mi tavaya. No man no sen wasan gim tak de man ontkracht de. Je toch dat ontkracht. Tenko je taki nee. Asan ne gozo. Wacht dat telefoon bali. No, je ziet, er tolide. Nee, maar even serieus. Mi denk dat de boys voor BEP, de man van, de man naar geel-groene partij. If de man wani tagi. Asan ja no recht van bepaalde schade ading. Mi denk dat je fiti taki fossi an neti tapu. De mako uit aan een verklaring. Of de mensen die maar maken een statement. Want mi otayi taki di de man be jai ni rangu ya. Wan fu de sama di de man go bo suk tayi de man taki.
Awani stem gi beb, maar beb no mu woken tussen aanhalingstekens naar de duivel moro. En if tussen aanhalingstekens de duivel is taki, sorry. If u no stem give me, dat ik kan stem gi beb. Dus dat wat ik dat beb, na tussen aanhalingstekens de duivel. Roko. Dus dat enough verwacht voor bagili, dat je bagili op tegen dat je stemt op beb. Nee, dan moet je niet op de beb stemmen. Want dat is maar rangu tegen den tuto. Maar luku, mi tegen. A voorzitter voor, me daengi baka, me hem daengi baka. Maar ze heeft taki. Taki efi wani arregere agodo. Rem stemt op NDP. Of u stemt op BEP, dan iedereen gegarandeerd dat je no lasja sting, potiki wantame. Dus dat idee tenminste buskonde dat de duidelijk en helder je. Dus dan je ven van taki mi lobby ABOP of weet ik veel. Maar dan ga ik je oproepen om op de ABOP te stemmen. Onder andere. Want tenminste, a voorzitter voor ABOP gi antaki, ano ewoko anga a regeren, ana ewoko anga NDP, die solugutaki a kone guainuan voor doemanes tidede. En sa wani, a fandi wani to, a kenki wani. Uno wani gona zelf de voet godo. En dan misap taki tamau nemi kwalijk. Maar die dem je taken. We vier neem me kwalijk voor die me taken kind taki. Dan tagi kaba vanaf het begin die we doen programma ya. Dan mina tobi. Maar dan me tagi taki stemt op ABOP. Je toch een busikone me tagi stemt op ABOP. Want even de helder glashelder die de day. Taki stemmen op de BEP en stemmen op NDP. Mbala stemgi ABOP. Teken no de mano onkrachting. Maar jabe kaya MPS. De mabe ligay. Asa bina be ligay ya ma ligay. Taki pawiro regio fu MPS na laulau rommel mai taki. De mai vuilsmijterij. We na vuilsmijterij, ja man taki. De man kan stemt op NDP. Voor de man stemt op NDP. Dat de man stemt op BEP. Wat een coalitie godo. En dan stemmen op de BEP is toch stemmen op de NDP. Maar onder voorbehoud, me bige taigi. En voor de man ook corrigeren, fossi, aneti tapu. Papa, unata sanyodu, dat is het grashelder, dat duidelijk ju, dat kieke de ju belle. Tagi, inderdaad stemmen op de BEP is stemmen op NDP. Dat de maka kan je vuilsmelterij, en net, en dan nog een keer aan voor vuilsmelterij. En voor je een aanhangsel van man. En de mataki zetten in die aanhangwagen is ook mee rijden met die kolonnen. Dan is hem toch. Die aanhangwagen de en hier kolonnen toch. Dus belangrijk aan dit duidelijk doen. Echt diep uit mijn hart had ik verwacht dat je de mabio ontkracht dat hij. En aan ons samen takje moto, aan ABOP takking, aan MPS takking, aan somo takking, aan Stephen Alfaisi takking. Nou, voorzitter voor een paarse partij zeven takking. En mij eerlijk voor mij, mij die ruimte eten dat BEP corrigering. Of tenminste, de man make een statement, mij aan takkie corrigeren. Maar dat de man make een statement. Voor de stanchering, voor sang a voorzitter voor NDP takkie. Dat het geen automatisme is, takkie te stem, die BEP, dan sowieso a coalitie
Aina vorm jij godo. Laat Beb dat corrigeren. Dat moeten jullie corrigeren. Ik dacht jullie gewoon dat je dat corrigeert. Wat die bij corrigeert Pawiro Radio voor NPS. Dan moet je dat corrigeren. Maar geloof me, en nou meke attackie voor bagi die verander dat die meke de sama stem gi abob. Busi konde eke wa eenheid ko tonen tide. En ik zeg het vandaag, mina vele voor taki, omdat mi zat taki taki me taki. Omdat die idee vanaf hoe bigia we roepi op taki. Eke busi konde tampa wan pesi. En mi be hoop taki de busi konde partij be mande na wang. Mi be hoop dat je de man fenne de sevi. Maar die dat in het geval, dan had ik altijd de ruimte dat je meke pebus konde de. Altijd misidoya mi kaijuto. Dat je we zien a beb na habob. I mag. Wan mi sap dat je de man effecti. Maar even beb onder azerf de regering ja. De man de fugo woko. Papa no stem gi de man. Want tamana semsan di de kolaki uit de day. Taki de no ma woko. De na abidisi de na dati. Na dati jo kolaki uit. En uno stem guyu. Fi gosi donde. Da mai taki giyu. Wani stem fu sefye ke busi konde abi wan sting. Adaki wani. Uno wani stem da gosi do hoog en droog de. Dana ya papa. Ya papa. Ye. No. Detende pasa kaba. Detende de pasa. No. Detende pasa kaba. Wawanya sande moye. Wawanye mo. Dus de man afkol leku uit. Lek sa de lek. Mekere matai im taka lei me lei no. Des matai gija rangu to. Ala de toppers bede. Fori bede to. Asabina bede to. As matai hire taki. Uno muwo konga de duivel moro. Anami taki. En als je wil, dat ik kan go lezen na ook toe. Ade je weet het. Ik hoop echt van harte. Want de man kan checken wat grap. Maar geloof me, Beb, al let je wat man naki na je slaap. A precies zo voorzitter voor NDP nakju. Dus dat u mag lachen dat je goede partnerschap aan weet ik veel. Maar man nakju wou slaap en dat deed jou dede. If you know one baby me, time will tell. Time will tell. U gaat kijken kik. Want if you sama dedi graag bewani ondersteunen partij, stem je partij. En u ontkent altijd. En zelf aan je veld is maar Hollywood dat hij voor. Dus dat je go vanuit dat je de sama de wani de na partij. Maar if no afori fu a partij pe des man wanyu anganga de mamo etaking. De bijna mi wan taki na opzettelijk ama naki bossy slaap. Omdat je sribi. Omdat je omdat je papa. Je papa toch. Je papa omdat je sha game. Eke wa lau san je slow aan je game. Je slow aan je game. Dat je mau naki bossy slaap. En dat hebben ze met jullie gedaan. Ik hoop echt van harte dat die voor zich zie kan na. Uko uit. En nou een boon statement. Ik hoop echt van harte. Echt mijn hoping. Maar dat altijd met dat je had toch. Mina atobi efu ege busi konde. Abi obong dat die bepa anga abob. Bede gezamenlijk. Maar ja lukt de makaba. Dan. Mitai you altijd dat je busi konde. Mek jou zoeken voor versterk de partijen. Maar ik voel zo toen Libya ik vouwjeng is die dat bevestigd you. Ik zeg het weer. Dat je naaf stemt op Beb. No. Stemt op Abob. Mazal. Meke.
Asting fu buskone tanga. Meka kofu fu buskone soy. Meka kakiti fu buskone soy ape. Dakin taki ya. Maar toch de maar bij ruimte ide voor kwam een tanga statement. En we zullen horen wat ze zeggen. Vader mi be belanga basia. Vader kaya man. Weet hij alweer. Mim tapu no? Oh? Sang. Asanya spana wanim tapu man. De man se fe kimi man. Asanya spantok. Abunda wo kem fika basia gimonde. Wande ma fenta kimi tapu. Da me tapu ye. Ma me fika en gimonde. Wan mi belanga basia. I go aba de konde di janya concessie sa ube takes de. Taki a minister voor natuurlijke hulpbronnen trek a dingen in. A concessie in. Dus dan wolukudati. Maandag. Maar ik kan luku snel wat voor berichten we hier hebben. Laat me zien. Sawabi. Boen snel. Want de mataki me tapu. Over bagili misitaki. Abob winikaba mina befu NDP mami sitaki anaigo anga den teya na omen yali kaba mi anga de fami fu mi ustem gi NDP omen yari ma next year da we gogi abob lukusaigi bagili onfa anga kotika boy dana bauta ope fufuye meke brunsi poti sama fu lukutu. Okay. Te abob enyananga di dibri en forku musu langa denki den langa groen slaap niet. Paarse virus is erg dan coronavirus. Meer dan AIDS-virus. Mi ede eweri. Precies. Je dat me wel iets om zien. Goedemiddag bagili. Siking fu den wenki fu mongo tapuye. No te gwa wenki fu go buy baby melk da den etagi taki awan kodo black na moyo ofende. Bika den tap biki mu fende tu. Oh, ibe ye fu papa bauta anofosi wishi tu. Oh, ganse fu de wenki. Oh, okay, na ganse fu de wenki anala de wenki dus. Ja, dus hoe betai de sama taki wo verifiera informatie. Dus sama ya isine piki taki na ganse fu de wenki. Okay. Wasama isukwa nummer voor Kudemuzu. Kudemuzu, de masseur. Sama ya dat is in de game. Amai begi. Saya begi precies. Bouta vergadering te Kayapati boven Suriname. Oh, a Kayapati man te gaan. Oké. Efu de man etak na den Hindustani ehei akkoers, dat wordt rondverteld. Bel was maar mek a leg uit zij de akkoers kring. Want ik hoor al een aantal mensen zeggen ano NDP beleid in meka kring. Dat is ook het beleid. Mek des maar voor verstaan sang ipsa. If you sabi, dan you leg ding uit. Tuurlijk, hoe leg als aan de uitkaart. Hoe leg je uitkaart? If we vertrouwen no de na regering, dan
ja man pijl niks. Ja, dus dat hij gewoon met een koers kring. Centrale bank nog stel money beschikbaar omdat dat monja de. Zodat hij met een koers kring en dan een kita aan. En toen een koers de oming 7 zoveel aan de banken. Dat je voelt dat la be de zo. Dan ibe kagwa bank dat je go bij dat toch. Maar ja de dat want ik ga dit toch. Dan dat zo toe naar cambio. En dan ik zo cambio. Na de man no man daar ja konde. Dus meke de massa kapot ja poi. Gidi goedemiddag you eyere sani a kondre ja na yo weri. Ogi beb mi kabaso zo. Oh. Regel dat ding jere. Je moest kiezen moro juru anesari. Mijn voorstel krintaki tot 4 uur. Je abi voor oppoden people ai. Dat was man koye helpen me. Dat is wel weli toch. Ik hem doe snel want de man tampa mi tapuya so dadelijk je de hali mi puya in je studio. Oh, de man is een broadcasting bericht party. Dat ik stem beb aan stem die NDP. Maar voorzitter van NDP takje toch. Laat die voorzitter van BEP dat ontkrachten of tenminste met een statement komen. Maar jullie middag gaan zo door. Oké, hoe dan bericht me? We lezen de bericht. Daar zijn die moet doen zo en me go boomvoer in jou. Maar ik had dan bericht me gewoon op 8788547. En dan wil ik dat die. Er is weekend. En natuurlijk mooi zijn dit op FM. Het die kan kiezen. De komende uren. En ook toe tapa TV. Tideneti na vegete. Wabi. Fareka sang gongo saboto. En dat je mo fini aba ahario trusu voor de vakbond. En dan angamo sanyete. Ja. Dan we miti baka monde da udeleti aso present. Wan you baka dina. Anga duani. Teko wa mooi city weekend. Mise even geniet vieng. En dan ude baka monde. Tamana vegete ook to herhalen van programma ja TV. Elu voor you 20.4 associé nena Fimang TV anga radio. Teta wiki anga wanyu aflevering. Kintaki lobby. Kishu se kona mbaka man. Embali kredi. Lukura drumu. Mananga tanga sopi. Mananga lukura garu be kali difisi to la de tapu. No.